Sì Yes No Sì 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 Potremmo tenere Sì Però è morbida comunque come cosa Potremmo tenere solo un'arma e il resto esplosivi sì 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 Io sì Quindi solo un'arma potremmo tenere Non la prima Eh si non la prima che si trova Ma solo uno slot di armi Se ne prendi la migliore poi devi buttarvi a quella e prenderti Si Esatto Io non so cosa tenermi Io sopra la città e mi tengo quello Anche io No il fucile da caccia e mi voglio Così con quello è bunga anche da ravvicinare Beh bunga Fidati Oddio per prendere il pump Dovevo fare così Oh no Hola Hola Are you gay? Yes No you are Spanish I'm gay not Spanish You are Spanish I'm Spanish I'm Spanish Where are you from? Andiamo a Pinnacoli Yay Andiamo a Edimburgo You are from Edimburgo We are from Edimburgo It's a really nice place to die There are There are a lot of niggas I like it Big niggas Niggas have long stuff Niggas have long stuff You know like I love it I love it I love it There are also camels in this house Yes, I found a crossbow I didn't have lost them But camels are niggas too Niggas camels You can find niggas camels only in this magic place You can find a surprise in me And sometimes Sometimes the camels arrive to your house and And entrando dalla finestra The gamm? The gamm? The gamm? The gamm? No, the camels, you know? Camels? Yeah The animals Yeah, the animals with So round So round So round The animals There are camels in any place? No, not in animals In Edimburgo Yes, there are camels A lot of camels in the parks They... They... Shish Challenge rocks? What have you said? Challenge rocks? Are you drunk? Just a little, not too much I... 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 I think it was water But I'm not sure about that It was vodka Ah! Vodka Russian vodka Yeah, yeah Ooh! Caraca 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 Where is Edimburgo? It's... In Afghanistan What? No, no, you're lying No, I... Search on Google Maps In Afghanistan There is Edimburgo And... We have... Really bad internet connection Here, so... We are lagging You know, the connection of Burundi Do you know, Bill Aiden? Eeeh... Eeeh... You look like Italia Eeeh... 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 Sì, ha fatto molti attentati terroristi. La grande explosione nella città, nella nostra casa, nella sua casa. Sì, il suo padre viene a casa e prende granate con lui. Ehm... C'ha detto? Ehm, non capisco. Big assault? Big assault? Oh, f**k! They are maining me, mi stanno... Oddio, ucciso! No! Don't rip! Don't rip! We need you! You don't have to rip them now! Revive him! One of our team has killed me! Oh, he's lost! I know, I know. Ok, nice! You can't die right now, it's a very critical situation. Yeah. I'm not sure about that. No! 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 Oh, no, è riparentito! Allora... Hai tolto, Paola vissuto! Esatto! Come ti dice delle cose incomprensive! Sì! Secondo me non parli inglese! No! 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 both! Do you know the way? You're a Spanish! You're a Spanish! We're Spanish! And do...? Ha!! Do you know the way? You know the way? The way? Okay yes, that way to Uganda! I... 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 Pollo! polpo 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 ma non so polpo ahahah come si dice aspetta sta zitto mi piace farmi polpo perchè polpo hanno un po' molto lungo e come ho detto benissimo mi piace più cose n***a mi piace il polpo è vero è vero è vero è vero It's full of persone qua, è un problema Yeah Ma, I'm a trapper My life is, is so interesting Ehi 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 Oh shesh Oh shesh Oh shesh Perché ci vuole rompere la scala su Revive me, pinch Oh No, oh, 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 no Oh shesh Ma dove sei? I love you I, I, I spectate you, you are, you are a pro player Yes Gay act Nice Si Pocoyuma Kill the people In front of you Shoot I'm, I'm, I'm scary Ok I, I, I I'm in coming I'm in coming I want to see you Are you coming? Yep He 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 come and stay with us such an easy flight wow that's not trap but i like it what? but the trap is better trap music like niggas singing in the streets excited niggas i'm going to stay here nice ok i'm being ripped ripped no not yet niggas fell ok i'm dead no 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 dude i added you as friend except the raffle la shish so we can play together later ok what? what? i sent you the friend request ah yes yes ok see you later dude ciao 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 now Non so se metterò i sottosetani, no, non li metterò, non ne voglio. Se non capite l'inglese, not noise. E quindi niente, iscrivetevi se non avete ancora fatto, contividete, fate tutte quelle belle cose, ci vediamo a prossimo video. Bella, bella, bella. Bella, bella, bella.